Socheng thenda MEC constituency ang kang APHL sia song atum ja kong kepangdak. Lakhakre troksi Socheng thenda MEC constituency ke parlo rongmong wesili mingtia rong open stage along APHL sia tumche rok toga mai peman pon si ja kong kepangdak asai peman pon. Labangso ja kong kepangdak pon amaya long Socheng thenda women wing sita seng pon si swarlo atumta longri ka cherai kom aphan khe apharman karja abdun thibji aphan kengkam sita Socheng thenda swarlo atumta kengkam ka chejor pangcheng dun tang luputa Central Committee Women Wing klembang phi Rita kram sapia hinten than pachini ko non kamata pon kya pini Socheng thenda constituency kadang mass joining pini BJP lapen Congress pen pini nang cepa ogdud lagi alang litum kachinia jakong dutang lo Athema 6 schedule to the Constitution of India paragraph 2 subparagraph 7 lapen 20 paragraph along ke mithang adim ke mithang si vote joklong nangi lapen ke thuta thurlong nang jipu lasi pinyarni ilitum aron alo alam itum chithan lo lapen Suarlo song tum sitami women wing mate suarlo song anso se ke form jiang fan alang litum kengkam nang chejor tang lo ladak Socheng thenda constituency ahina PS pen kiwang kasi nili Central Women Wing pen nili alang litum aphan ning chingduk lo pima binsu ka chisung along arlo so tum sitami kengkam chejor dun nang jipu alang litum kachinia jakong do pasi la pini Socheng thenda lo mass joining la penan parta women wing so la suarlo song ke aphan prapjin pen alang nitum nang chahang ko pusi Birta labangta arjulong lasi anso si iprang kiwang jilang ki suarlo song tum sabi pinso tum kache song kapangtang tumas ason thot si suarlo song same Karbi Anglong East West Dimahasaw la 26 constituency sitame suarlo song tum chiseng pon etlo lapen anso se si kengkam che Jordan pamepo lapen tithi burbur sitame imithang longri longpat isumar longri longpat kache raikom japhan hemprik long le tikke nilitum babangke labangke kache song do na bangke nitum anso se si pangtang ji hemprik long le ti Disu to sultan te ladak kajironga alam adungarai ke do Karbi tumnon isi mane pire mimi bangkela ikusun situm jung kala kajironga na paluti la sopatak kena alada kala biosul along bangke panisi alam heta notis sang pare la sopatak kisi nang liti Nelitum ke lahelo alam mangke election le hai dia sante lage notice nang papele long le de dia polo Nelitum bangke danon ke election ke hai tum bangke bang hala bongali bihari itu mangi fere unak lo kente Karbi itu mangi fere relo nange Karbi itu mangi eviction lock lo ning hokta ke cengsi nang tu mathat hai jok lo ne chok che lo ne bang jot le polling sta Nelitum APHL si tengah lagi chok che pulo bang la non ke election hai jet pen iya man che bak belang bang Karbi rong si eviction ka paprang kente la pen non ko evict tu pik ilang Karbi la pen inglong rat tempat Nangli dadak Socheng antara tan pilo nangli misis pikang Neli pun kang tung ate la demokrasia tengpen la non election ke bang tuji lang an ke APHL sia along nang ching bedun et ite hedi neli tunga bahaduri puta kalilo thang da kalilo tala ke theglor lo gen de BJP le pen congress tunge thang da inglong rat phan ke chai rai un elol tunge la APHL si long nang dut et ite che plang pelo la hello ni ki pugang tunge Asasor la kijut si la rongmong be blok abang nanggon district dukla mandalong aji dingkul ben biem ko non puang tala karjong ciban aphan bor-e der la kumar la talelu ako election hai that person ne ni tunge la iru yang bang si ban det ya potlo lage henopi ka lam lo ke lage kumar la dakadai do be ada itu ke la BJP congress tum lo la congress tu husi ke pon bola congress husi si pon lo la amunit ke congress BJP ta ejat vet huente da ka bang ke net a problem si alang itum ben pachini la net ka bang net ke nang som chok le lang litu la le net somun ima di unle lage tada ini ke la BJP dong se chok chelo ke chok chelo mi je non ke BJP dum le chok chelo athima congress le chok chen ta non BJP dum me pe chok det nahi pol gente dum claim ke det lo gente Sama besar.